Uciekał. Simi. Tu je mama. Nie kukaj. Uciekał wisi. Gdzie wisi się? Jaj! Z Chućką pójdziesz do szkółki? Pójdziesz nie do szkółki? Ano? Pójdziesz do szkółki? Jaj. Do szkółki pójdziesz? Do szkółki pójdziesz? Z Luziką? Po Balincia rano pójdziesz? Pójdziesz? Do szkółki. Ano? Gdzie Ciczka? Będziesz się tam hrać? Jak doma cię dla samemu. Dla cię samemu. Dla. Beruś. Juj, to sa cieszymy. A teraz co pójdziemy? Kupać? Kupać pójdziemy? Co? Jaj. Simi. Kup. No co? Do Zuz? Zuza nie chce się oddać? A gdzie je Chućko? Co? Gdzie je Chudzio? Jak już kukuczkasz.